Le carnaval s'en va, les roses vont éclore. Sur les flancs des coteaux déjà court le gazon. Cependant, du plaisir, la frileuse saison, sous ses grelots légers, rit et voltige encore, tandis que, soulevant les voiles de l'aurore, le printemps inquiet paraît à l'horizon. Du pauvre mois de mars, il ne faut pas médire, bien que le laboureur le craigne, justement, l'univers y renaît. Il est vrai que le vent, la pluie et le soleil s'y disputent l'empire. Qu'y faire? Au temps des fleurs, le monde est un enfant, c'est sa première larme et son premier sourire. C'est dans le mois de mars que tente de s'ouvrir l'anémone sauvage aux corolles tremblantes. Les femmes et les fleurs appellent le zéphyr, et du fond des boudoirs les belles indolentes, balançant mollement leur taille nonchalante, sous les vieux marronniers commencent à venir. C'est alors que les balles plus joyeuses et plus rares prolongent plus longtemps leur dernière fanfare. À ce bruit qui nous quitte, on court avec ardeur. La valseuse se livre avec plus de langueur. Les yeux sont plus hardis, les lèvres moins avares. La lassitude enivre et l'amour vient au cœur. S'il est vrai qu'ici-bas l'adieu de ce qu'on aime soit un si doux chagrin qu'on en voudrait mourir, c'est dans le mois de mars, c'est à la mi-carême, qu'au sortir d'un souper, un enfant du plaisir sur la valse et l'amour devrait faire un poème et saluer gaiement ces dieux prêts à partir. Mais qui saura chanter tes pas pleins d'harmonie et tes secrets divins du vulgaire ignoré, belle nymphe allemande aux brodequins dorés? Ô muses de la valse, ô fleurs de poésie, où sont de notre temps les buveurs d'ambroisie dignes de s'étourdir dans tes bras adorés? Quand sur le cithéron, la bacchanale antique, des filles de Cadmus dénouaient les cheveux, on laissait la beauté danser devant les dieux. Et si quelques profanes au son de la musique s'élançaient dans les chœurs, la prêtresse impudique de son tirse de fer frappait l'audacieux. Il n'en est pas ainsi dans nos fêtes grossières. Les vierges aujourd'hui se montrent moins sévères et se laissent toucher sans grâce et sans fierté. Nous ouvrons à qui veut nos quadrilles vulgaires. Nous perdons le respect qu'on doit à la beauté et nos plaisirs bruyants font fuir la volupté. Tant que régna chez nous le menuet gothique, d'observer la mesure, on se souvint encore. Nos pères la gardaient au jour de Thermidor, lorsqu'au bruit des canons dansait la République, lorsque l'Italien, soulevant sa tunique, faisait de ses pieds nus claquer les anneaux d'or. Autre temps, autre mœurs, le rythme et la cadence ont suivi les hasards et la commune loi. Pendant que l'univers, ligué contre la France, épuisait de fatigue à lui donner un roi, la valse d'un coup d'aile a détrôné la danse. Si quelqu'un s'en est plaint, certes, ce n'est pas moi. Je voudrais seulement, puisqu'elle est notre hôtesse, qu'on sût mieux honorer cette jeune déesse. Je voudrais qu'à sa voix on pût régler nos pas, ne pas voir profaner une si douce ivresse, froisser d'un si beau sein les contours délicats, et le premier venu l'emporter dans ses bras. C'est notre barbarie et notre indifférence qu'il nous faut accuser. Notre esprit inconstant se prend de fantaisie et vit de changement. Mais le désordre même a besoin d'élégance. Et je voudrais du moins qu'une duchesse en France sût valser aussi bien qu'un bouvier allemand.